ในวันแรกหรือครั้งแรกที่สุดนี้อาตมาเห็นว่าเราควรจะได้พูดกันถึงหัวข้อว่า ปัญหาของเราทุกคนปัญหาของเราทุกคนเป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ชัดว่ามันมีอยู่อย่างไร ถ้าเราไม่รู้ปัญหาของเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรจะทำอย่างไรเพื่อประโยชน์อะไรมันไม่มีปัญหาถ้าท่านไม่มีปัญหาที่ชัดเจนในการมาศึกษาธรรมะหรือมาปฏิบัติวิปัสสนานี่ก็จะไม่ได้รับประโยชน์อะไรขอให้เราได้พูดกันถึงคำว่าปัญหาของเรากันเป็นข้อแรก Today, at this first talk, I feel that we should talk about one specific topic, and that topic is our problems, everyone's problems. The reason that I want to talk about this topic is because if we don't understand what our problem is and what our problems are, then we don't know why we're here, and we don't know what we're doing when we come to study the Dhamma, when we come to practice Vipassana. Without an understanding of what our problems are, we won't know what we're doing and we'll be wasting our time. So therefore, I'd like to begin by talking about our problems, everyone's problems. เราอยากจะมีคำพูดสั้นๆว่าภาระหนักของชีวิตภาระหนักของชีวิต The burden of life มันเป็นสิ่งที่เรามีอยู่โดยที่เราไม่รู้สึกมันเป็นสิ่งที่เรามีอยู่โดยเราไม่รู้สึกเราก็รู้สึกว่าเราไม่มีปัญหาและเราก็ไม่มีความทุกข์ไม่ว่าที่จริงเราก็ไม่จำเป็นอะไรที่จะต้องมาศึกษาหรือมาปฏิบัติวิปัสสนาเราจะรู้สึกว่าอย่างนั้นถ้าเราไม่มองเห็นว่ามันมีสิ่งที่เป็นปัญหาหรือเป็นของหนักครอบงำเราอยู่We like to use a short phrase when we talk about our problem. This phrase is the burden of life. The burden of life. If we feel, if each of us as an individual feels, or any one of us feels, that our life is completely free of problems, that we have no burdens, and that everything is fine. Anyone who feels this way will not benefit at all from studying Dhamma and practicing insight meditation. Therefore, anyone who feels this way doesn't need to waste their time here at Suan Mok. However, if we do feel that there are problems of the sort that we would call the burdens of life, if we feel that we do have these sort of problems, then we can benefit very much from studying the Dhamma and practicing Vipassana meditation. And so we need to consider this point from the very beginning. มันเป็นสิ่งที่
หน้าหัวหรือว่าสับสนอยู่บางอย่างเมื่อเราพูดว่า burden of life ภาระหนักของชีวิตพูดอย่างนี้มันก็ฟังถูกแต่มันก็ไม่ค่อยจะถูกแท้เพราะว่าความจริงนั่นไอ้ตัวชีวิตนั่นแหละมันเป็นภาระหนักหรือเป็นของหนักเสียเองไอ้ตัวชีวิตนั่นเองเป็นภาระหนักเสียเองเรามาพูดว่าภาระหนักของชีวิตมันคล้ายกับแยกกันอยู่เป็นสองอย่างภาระหนักอันหนึ่งแล้วก็ของชีวิตอีกอันหนึ่งเป็นสองอย่างแต่ถ้าจะเข้าใจเรื่องนี้ลึกซึ้งแล้วก็จะมองเห็นว่าตัวชีวิตนั่นแหละมันเป็นของหนักแล้วมันก็รู้สึกแก่ชีวิตนั้นในฐานะที่เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นภาระหรือเป็นปัญหาหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเรียกนี่ก็คือเรามาศึกษาไอ้ตัวสิ่งที่เรียกว่าชีวิตโดยตรงกันเสียก่อน There's something complicated and a bit amusing about the phrase, the burden of life. When we use this phrase, it is something that can be correctly understood, and the meaning is basically correct. However, it's not completely correct. It's a bit off the mark. The reason that the burden of life might not completely convey the truth is because life itself is the burden. Life itself is this burden. When we say the burden of life, it sounds as if we're separating the two, the burden and life, from each other, making them two different things. But in reality, life itself is this burden. Our problem is life. And so this is the point that we have to consider. We have to study life if we're going to get anywhere. ชีวิต กลายเป็นของหนักเสียเองแล้วก็รู้สึกหนักแก่ชีวิตอาการที่เป็นของหนักนี่มันก็รบกวนชีวิตนี่มันกระทบกระแทกกระทั่งกระทบแก่ชีวิตแล้วมันก็ทรมานถึงขนาดทรมานตอร์เมนต์แก่ชีวิตขอให้เราศึกษาจนรู้จักอาการที่มันรบกวนแล้วมันก็กระทบกระแทกมันแอทแทกหรือมันแล้วกระทั่งมันตอร์เมนต์ต่อชีวิตถ้าท่านมองเห็นอาการเหล่านี้ก็จะพบไอ้สิ่งที่เรียกว่าปัญหาของชีวิตเพื่อจะได้เอามาสะสางกันต่อไปถ้าไม่มองเห็นอาการเหล่านี้ก็จะรู้สึกว่าไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์เหมือนกับที่หลายคนพูดว่าไม่มีปัญหาไม่มีความทุกข์แต่ก็มาศึกษาธรรมะซึ่งมีความมุ่งหมายจะแก้ปัญหาหรือว่าจะดับทุกข์ขอให้สังเกตดูอาการที่มันรบกวนมันกระทบกระแทกหรือมันทรมานอยู่ในตัวชีวิตที่มันเป็นของหนักขึ้นมา So life has this symptom of heaviness or of burdensome, of being burdensome. This symptom of life is something that needs to be studied and understood. We can say that life is the burden of life. There's this symptom of weight and of burdensomeness, which is
interfering and disturbing life. So this symptom of life is the burden of life. Now if we see this symptom as it arises and interferes, then we will have some understanding of the problem. We need to be able to look until we clearly see that there is this burden that life is this burden of life which disturbs life, it batters life, it attacks life, and in the end, it torments life. If we see this symptom, which is attacking, battering, and tormenting life, then we'll understand what the problem is. And only then do we begin to understand what the Dhamma is about. If we're someone who thinks that everything's already wonderful and perfect and that everything's fine, then all this Dhamma is of absolutely no use whatsoever. The purpose of the Dhamma is only one thing. The purpose of the Dhamma is to solve our problems, to help us deal with and be free from the condition of unsatisfactoriness, which we call dukkha. Dhamma is only to help us to be free of dukkha, to understand and free ourselves from this condition of painfulness, unsatisfactoriness, and all the other unpleasantries and disturbing aspects of life. This is what the Dhamma is about. And so we need to have insights into this problem, into the burden of life, the dukkha of life. And then we'll know why we're here to learn about the Dhamma and why we're here to practice the Dhamma. มันน่าหัวเหมือนกับว่าคนหนึ่งเขาไม่รู้สึกว่าเจ็บป่วยอะไรแล้วเขาก็เที่ยวหายากินก็จะไปตามที่แจกยาโดยไม่รู้สึกว่าเจ็บป่วยอะไรแล้วเขาก็จะได้รับประโยชน์อะไรเนี่ยขอให้ลองคิดดูเดี๋ยวนี้เราไม่รู้สึกว่ามีความทุกข์ไม่รู้สึกว่ามีปัญหาแต่แล้วก็มาหาธรรมะมาหาระบบวิปัสสนามันก็กลายเป็นเหมือนกับคนที่ไม่รู้สึกว่าเจ็บป่วยอะไรเที่ยวหายามันก็กลายเป็น tradition หรือว่ามันเป็นเพ้อทำตามกันไปเห่อตามกันไป ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วมันจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรมันจะเสียเวลาเปล่าๆ Imagine there's a person who feels completely healthy, completely free of all illness, sickness, and physical disability. Wouldn't it be ridiculous for this people to go to a drugstore or clinic or someplace that passes out medicine? What would be the point in this person who considers himself or herself completely healthy to go get some medicine? Why would this person feel inclined to go and get some medicine? What's the meaning in that? What's the rationale and intelligence in getting medicine when one feels completely healthy? It can be the same with the Dhamma. People who don't see any problems, who aren't aware of any dukkha, any unsatisfactoriness in their lives, but yet they come and make some sort of attempt to study the Dhamma and to practice meditation. What's the point of that? If people don't have any awareness
of a problem or of dukkha, then their activity in going through a meditation retreat or something like that can be nothing but just doing what is popular or what is a current fashion, or just because their friends do it, or because it sounds mysterious, or it's another stop on the tour of Thailand, or whatever. We can get wrapped up into meditation and turn it into a meaningless tradition or a silly rite and ritual if we don't practice it for the right reasons. And therefore, if we're here to study the Dhamma and practice meditation, we need to understand the reason for doing so. Otherwise, we are like a person who is completely healthy but goes off in search of medicine for no intelligent reason. หรือท่านจะคิดแต่เพียงว่าเรามารับการตรวจโรคเหมือนกับไปที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจโรคโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรเพื่อให้รู้ว่าเป็นโรคอะไรเสียก่อนแล้วจึงจะรับการรักษาอย่างนี้ก็พอจะมีเหตุผลอยู่บ้างเหมือนกันขอสรุปความว่าเรามาเพื่อตรวจศึกษาให้รู้จักตัวเราเองกันเสียทีคือจะหาตัวเองให้พบว่ามีอยู่อย่างไรก่อนนี้เราจะไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนจะซ้ำไปตัวเองมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวนี้ก็มาหาพบตัวเองว่ามีอยู่อย่างไรอยู่ในสภาพอย่างไรและควรจะทำอย่างไรเอาเป็นนั้นว่าในขั้นต้นนี้มาเพื่อศึกษาเพื่อให้รู้ว่าตัวเองคืออะไรและมีปัญหาอะไรอย่างนี้ก็ได้ Now, if you're new to this thing we call Dhamma, and if you're new to meditation, we're not expecting you to immediately agree that you've got all sorts of problems and are suffering from all kinds of dukkha and burdens of life. We're not expecting you to agree with all this. However, if you're coming here, you can look at it as similar to going to the doctor or the hospital for a physical checkup. We may not be, if we're not completely sure that our health is perfect, we'll go to the doctor and he'll look us over and see if there's anything wrong. We can look at this meditation course or the study of Dhamma in the same way. If we're not sure yet whether or not we have any dukkha and any problems, then we can look at this as a checkup. It's a chance to examine yourself, get to know yourself, find out what you really are, find out what shape you're in, and find out what should be done once you know what shape you're in. If we look at this as a checkup, as self-examination to see how we're doing, whether there are any problems or not, this approach is not lacking in intelligence. It has some reason and sense in it. So if you're not sure yet whether or not there are any problems, then approach the Dhamma as a means to check things out and examine yourself. ปัจจัยสำคัญมันอยู่ที่ความอยากจะหายจากโรคความอยากจะพ้นจากความทุกข์นี่คือปัจจัยสำคัญถ้าท่านไม่มีปัจจัยเหล่านี้มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะมาศึกษาหรือจะมาทำวิปัสสนา
ต้องมีปัจจัยสำคัญคืออยากจะพ้นจากความทุกข์หรือว่าอยากจะหายจากโรคอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่ต้องมีถ้าปัจจัยนี้ไม่มีมันก็เป็นไปไม่ได้หรอกมันก็เป็นไปอย่างละเมอเพ้อฝันท่านจะอยากดับทุกข์ก็ต่อเมื่อเห็นความทุกข์ว่ามันมีอยู่ว่ามันทรมานท่านอยู่ท่านจึงอยากจะดับทุกข์เมื่ออยากจะดับทุกข์มันก็ง่ายที่มันจะแสวงหาไปได้เพื่อจะดับทุกข์เดี๋ยวนี้มันไม่อยากจะไม่มีความอยากจะดับทุกข์ในจิตใจของท่านเพียงแต่ทำอย่างแฟชั่นทำอย่างเทรดิชั่นมันก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไรจึงมาขอร้องในขั้นต้นขั้นแรกนี่มาสนใจให้รู้จักตัวเองรู้จักชีวิตรู้จักปัญหาของชีวิตเมื่อเห็นปัญหาแล้วท่านก็อยากอย่างยิ่งที่จะแก้ปัญหาเหล่านั้นมีปัจจัยนี้แล้วก็จะง่ายได้ในการที่จะศึกษาและปฏิบัติวิปัสสนา An absolutely essential condition for the proper study of Dhamma is the desire, the need to be free of dukkha, or we can say to be free of disease and illness. Without this desire and intention to be free of all unsatisfactory mind states and all dissatisfying conditions, without this need, without this intention, then it's like we're just daydreaming. We really don't know what we're doing, and we're just muddling about. So this is an absolutely essential condition to correct practice and study of Dhamma. Without this, we just may be following a current fashion or a crowd of people who wandered over from some beach, or we're just following what other people are doing. We're turning it into a little tradition amongst ourselves. Who knows what we're doing if we don't have this desire to end dukkha. This is absolutely essential, but it's quite amusing and quite sad that nobody has this desire. We wander through life in a little cloud as if nothing were wrong, and when something goes wrong we pretend it's not there. But we never really develop a keen and powerful urge to get free of all that dukkha, of all the problems and burdens that torment life. We never have this desire, and without it we cannot practice Dhamma. So be aware of this desire. Do you want to be healthy or not? This isn't an intellectual decision. Oh sure, I want to be healthy, which most people will admit to quite readily. But it's a deep-seated urge that begins to work and take over one's life, where one's life is oriented to being healthy, spiritually healthy, which means free of dukkha. มันต้องมีความอยากจะดับทุกข์มากที่สุดมากเหมือนกับว่าถ้ามีคนจับเรากดลงไปในน้ำเราหายใจไม่ได้เราอยากจะขึ้นมาพ้นน้ำเพื่อจะหายใจความอยากนี่มีมากเท่าไหร่มันมีมากเท่าไหร่มันดูจะมีมากเหลือประมาณมากทั้งหมดเลยเราจะต้องมีความอยากจะดับทุกข์อยากจะพ้นจากปัญหาของชีวิตเนี่ยต้องอยากมากถึงขนาดนั้นมันจึงจะสามารถดึงช่วยขึ้นมาให้พ้นจากความทุกข์อยากมากเหมือนกับว่าถูกจับกดลงไปในน้ำหายใจไม่ได้ต้องการจะหายใจอยากจะขึ้นมานะ
หรือว่าอีกอย่างนึงเขาเปรียบในบาลีว่าเหมือนกับไฟไหม้อยู่บนศีรษะไฟมันไหม้อยู่บนศีรษะถ้ามันต้องการจะดับไฟนั่นน่ะจริงๆมันมีความอยากมากที่สุดที่จะดับไฟมันต้องมีความอยากจะดับทุกข์อยากจะหยุดจะดับปัญหานะมากเท่านี้หรือไม่ท่านทั้งหลายมีความอยากมีความต้องการมากขนาดนี้หรือไม่นี่จะเป็นเครื่องวัดว่าจะสำเร็จประโยชน์หรือไม่สำเร็จประโยชน์ This desire, this need to be free of dukkha can be compared to if someone took you and threw you in the ocean or a river and held your head under the water for 2, 3, 4, 5 minutes. Imagine that if somebody was holding you under the water and you had no oxygen to breathe. What kind of desire and need would be in you to get your head above the water so you could breathe? Can you imagine this? How would you feel if somebody was keeping your head under the water so you couldn't breathe? That kind of desire that one would have when being drowned is the kind of desire that we need to be free of dukkha, to be free of the problems of life, of all the mental states, of all the defilements, all the unnecessary things which cloud and disturb the mind and destroy the mind's natural brightness and clarity. To get beyond all this dukkha, we need this desire, and this desire must be of the strength of someone who has had their head held under the water. Or in the Pali scriptures, the Buddha compared it to someone whose head is on fire. One's hair and whatever is burning, and there are flames shooting up and burning one's head. If you had a fire on your head, if your head was on fire, would you sort of sit around twiddling your thumbs without making any effort to put it out? Or would there be a strong desire to do something to put out this fire? These two examples illustrate the strength that is necessary within this desire and need to extinguish dukkha. This is what is necessary for successful practice, and you can use it as a measure on yourself. Do you have a desire to extinguish dukkha that is as strong as someone whose head is on fire would have for putting out that fire? Is your desire this strong or not? เดี๋ยวนี้ท่านอาจจะไม่มีความรู้สึกที่เป็นปัญหาหรือเป็นทุกข์เลยอยู่ในใจแต่แล้วก็มาจะศึกษาจะปฏิบัติเพื่อจะดับทุกข์ทั้งที่ท่านไม่มีทุกข์จะดับไม่มีทุกข์จะดับแล้วก็อยากจะดับทุกข์แล้วก็พยายามที่จะดับทุกข์มันก็น่าหัว แล้วมันหลอกได้มันหลอกได้มากเช่นว่าพอท่านมาถึงที่สวนโมกข์พอมาถึงสวนโมกข์ในความรู้สึกที่เป็นทุกข์มันไม่มีอยู่ในจิตใจนี่เป็นธรรมชาติอย่างยิ่งเลยพอท่านมาที่นี่ทุกอย่างทั้งหมดทุกอย่างมันไม่มีอะไรเป็นของท่านเลยท่านก็ไม่มีการจับยึดสิ่งใดว่าเป็นของท่านหรือมีตัวท่านเป็นเจ้าของให้มันเกิดมีดับทุกข์ไม่มีทุกข์ขึ้นมาโดยอัตโนมัติเมื่อเข้ามาในที่ที่ไม่มีอะไรเป็นของท่านความทุกข์มันเกิดไม่ได้
ท่านก็เลยคิดว่า เราก็ไม่มีทุกข์มันหยุดไปเองมันหายไปเองมันเงียบไปเองมันเย็นไปเองเพราะว่าที่นี่ไม่มีอะไรเป็นของท่านลองกลับไปที่บ้านที่ไหนที่มีอะไรเป็นของท่านเต็มไปด้วยปัญหาเต็มไปด้วยความรับผิดชอบมันก็มีความทุกข์เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรเป็นของท่านไม่มีอะไรที่ท่านต้องรับผิดชอบจิตใจของท่านก็เลยเกลี้ยงออกไปเป็นความไม่มีทุกข์พอใจในความไม่มีทุกข์แล้วท่านจะดับทุกข์อะไรมันก็ไม่มีทุกข์จะดับมันก็เลยเป็นเรื่องเล่นตลกกันมากกว่าท่านจะต้องมีความรู้สึกที่ถูกต้องอยู่ว่าความทุกข์เป็นอย่างไรมีอยู่แก่ชีวิตอย่างไรจะดับออกไปอย่างไรเนี่ยต้องมีสิ่งนี้เป็นเหตุปัจจัยเป็นข้อมูลสำหรับที่จะศึกษาและดับทุกข์ดังนั้นจึงมาขอร้องว่ามารู้จักปัญหาของเราปัญหาของเรากันเสียก่อนเถิด For the majority of people, they have no awareness of dukkha within the mind. There may be some intellectual opinions about this matter from reading books or talking with someone, but there is no clear realization within the mind that there is dukkha. But in spite of this, we come here to extinguish dukkha, to get rid of this dukkha, which is quite funny. We're not even aware of dukkha, and we want to get rid of it. What's the sense in that? This condition, though, should be looked into a little bit more closely. For you, when you come to Suan Mok, it's quite natural that there will not be any dukkha, because you come here as a visitor. You don't stay here very long, you have no responsibilities, and nothing here belongs to you. There's nothing here that is yours, and so there is nothing that you must be responsible for, that you must worry about, and that you must take care of. And so it's very easy for you to come to a place like Suan Mok and be quite comfortable and free of dukkha. This can be quite automatic. And so you come here and there's no dukkha, but you're here to extinguish dukkha. So what's going on? Here there's no dukkha, but think about it. What will happen when you go home? Go back to some place where you do have responsibilities, possessions, belongings, things you have to do. Will there be things that you worry about? Will there be problems then? Will there be dukkha? There might not be dukkha here, but there may be when you go back home or to wherever you have responsibilities and belongings. So this points out the necessity that we must understand what dukkha is and how it affects life. What is the influence and bearing of dukkha upon life? This we need to be very clear about. Not some intellectual, theoretical, abstract opinion on the matter, but some direct understanding of one's own life and the dukkha, the problems, the unsatisfactoriness, the pain within one's own life. This is what we must be aware of and understand, and then begin to have some ways, some techniques of dealing with that dukkha that does arise in our life. So this needs to be done. ดังนั้นเรามาเสียเวลามายอมเสียเวลาศึกษาเรื่องตัวทุกข์ตัวความทุกข์กันสักหน่อยยอมเสียเวลาเพื่อศึกษาเรื่องคำว่าทุกข์กันสักหน่อย
มันมีข้อเท็จจริงมากมันมีความลับมากมากทีเดียวเกี่ยวกับสิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ยกตัวอย่างข้าไม่มีความทุกข์นะข้าไม่มีความทุกข์ก็ไม่เกิดพระศาสดาไม่เกิดผู้สั่งสอนไม่เกิดเส้นไม่เกิดเศษไม่เกิดอะไรขึ้นมาในโลกถ้ามันไม่มีความทุกข์อยู่ในโลกมันก็จะไม่เกิดศาสนาไม่เกิดศาสดาไม่เกิดอะไรขึ้นมาในโลกเพราะความทุกข์มันมีอยู่มันมีผู้ค้นหาเพื่อจะดับทุกข์มันจึงเกิดผู้ดับทุกข์ผู้รู้ดับทุกข์ผู้สอนเรื่องดับทุกข์มีพระศาสดามีพระเยซูคริสต์มีพระพุทธเจ้ามีศาสดาทั้งหลายขึ้นมาในโลกเพราะว่าความทุกข์มันมีอยู่ในโลกขอให้ท่านดูให้ดีในข้อนี้So in order to understand this dukkha, these problems that exist within our own lives, we need to discuss the problems of life. And so we're going to take some time to talk about this thing we call dukkha. We'll discuss it in order to develop some awareness and understanding of the part it plays in our lives. Dukkha is something that is involved with many, many different facts, and there are many secrets associated with it that we can discuss. For example, if it wasn't for this thing dukkha, if there was no such thing as dukkha, then there would be no religion in the world. Without dukkha, there would not be any prophets, any saints, any founders of religion, any sages, any wise men. It's only because of dukkha that all these things have arisen in the world. It's through dukkha that certain minds have set out to understand this thing and find a way out of it. And so because of dukkha, there arise the Jesus Christs, the Buddhas, the Mohammeds, the Lao Tzus of the world. These minds who have understood dukkha and found and worked for ways to be free of it, and then have taught the way to be free of dukkha to others. And in this way, dukkha has been the cause for the various prophets and religions which we have. This is one of the secrets of dukkha. ความฉลาดของคนเรามันเกิดขึ้นเพราะความทุกข์มันบีบบังคับให้เราค้นคว้าแล้วก็ฉลาดมากขึ้นฉลาดมากขึ้นฉลาดมากขึ้นเป็นวิวัฒนาการของความฉลาดในความก้าวหน้าความเจริญความ civilization อะไรต่างๆนี่มันก็เพราะความทุกข์มันบีบคั้นให้ค้นคว้าให้ค้นหาให้พบแล้วแก้ไขในความทุกข์นั่นเองทำให้เกิดความฉลาดและเกิดความก้าวหน้านี่เราก็ไม่ได้สนใจไม่ได้มองลึกลงไปถึงในต้นเหตุอันแท้จริงคือความทุกข์ถ้าเราจะมองถึงต้นเหตุอันแท้จริงมันจะพบว่าความทุกข์นั่นแหละเป็นตัวการที่เราจะต้องศึกษาจะต้องรู้จักมันให้ดีที่สุดแล้วก็จะเอาชนะมันให้ได้ The cleverness of humanity and our intelligence is another thing that exists because of dukkha. All the things which humanity has accomplished, all the inventions, all the ideas, all the things that we have done, all the material developments, exist only because of dukkha. It's in our desire and through our desire and need to be free of dukkha that mankind has been spurred on
to create all the clothing, housing, medicine, and all the other things we have in this world. The high level of material development of what we call modern civilization is completely conditioned and caused by dukkha. Only because of this thing would we put all this time and effort into all these things we do. But we very seldom take the time to look at this matter deeply. We never really examine it closely to realize the place, this important position dukkha has in human life. We don't look, and so we don't see. And so some of us may even think that dukkha doesn't even exist. And so this is another way we can begin to look at dukkha, to see what it is and what role it plays in our lives. ถ้าจะมองกันให้ดีๆให้ถูกต้องให้เห็นจริงแล้วมันจะพูดได้ว่าพวกคุณทั้งหลายมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าไอ้ความทุกข์เนี่ยมันไล่ตีมามันไล่ต้อนไล่ตีมาแต่คุณก็ไม่อาจจะรู้สึกก็ได้อาจจะไม่รู้สึกก็ได้ไม่รู้สึกก็มีความทุกข์ไล่ตีไล่ต้อนมาอาจจะมาเที่ยวแล้วก็มาดูว่าเผื่อจะมีอะไรดีบ้างหรือบางทีก็มาเที่ยวจะมากกว่าไม่ใช่เพราะว่าไอ้ความทุกข์มันไล่ตีมาให้มาหาที่ดับทุกข์ขอให้สนใจดูเกี่ยวกับตัวเองที่ว่าเกี่ยวกับความทุกข์เนี่ยมันเป็นอย่างไรมันมีน้ำหนักพอที่จะทำให้อยากรู้ความดับทุกข์ไหมขอให้สนใจข้อนี้เป็นพิเศษพูดซ้ำๆซากๆเพราะมีความสำคัญ Or in your own case, have you come to Suan Mok because dukkha has driven you here? Has the whip of dukkha been driving you and whipping you and spurring you here like a herd of frightened cattle? Is this why you're here, because dukkha has driven you here? Or have you just come out of curiosity, just because you're traveling around Thailand and this is another place in the guidebook, or somebody at some bungalow or guest house told you it was a nice place to stay for a few days? Why are you here? Do you see the dukkha that is driving you here? Or are you just here to have a look around, enjoy yourself, and have a few pleasant days in the forest? Take a look at yourself and see what place, what role, what influence dukkha has within your own life. This point is very important. Until you begin to see what dukkha is doing and how central it is in what you do, what you say, what you think, then you'll never have the desire, the strong and powerful need to get rid of this dukkha, to understand what dukkha is, to know it, and then take it apart so that you know the escape from it. Until you see this dukkha, you'll never have the desire to be free of it. And so this point is very, very important. It's very serious and essential. And so we'll keep repeating ourselves on it and keep harping upon this point in order that you may begin to understand what we're talking about. เราจะดูกันให้ดีที่สุดเราจะเห็นว่าไอ้ความทุกข์เนี่ยมันเป็นทั้งเพื่อนและเป็นทั้งศัตรูความทุกข์มันเป็นเพื่อนทำให้เราฉลาดขึ้นทำให้เราก้าวหน้าขึ้นทำให้เราพ้นทุกข์ทำให้เราฉลาดขึ้นแต่มันก็เป็นศัตรูพร้อมกันไปคือมันกัดเรามันทำให้เราเจ็บปวดมันทรมานเราในแง่หนึ่งมันก็ช่วยเรามีวิวัฒนาการดีขึ้น
แต่ในแง่หนึ่งมันก็กัดเราทำความทรมานให้แก่เรานี่เราจะพยายามถือเอาแต่ในส่วนที่เป็นเพื่อนที่ดีเป็นเกลอกับความทุกข์ไอ้ส่วนที่มันเป็นศัตรูเนี่ยเราจะเอาออกไปเสียนี่เราจึงมารู้จักความทุกข์ว่าเป็นปัญหาเป็นความหนักแห่งชีวิตที่จะต้องเอาออกไปเสียให้เรามองเห็นความจริงข้อนี้จนเรามีความอยากที่จะดับทุกข์จริงๆมีความอยากด้วยสติปัญญาไม่ใช่อยากด้วยความโง่ความอยากด้วยความโง่นั้นช่วยไม่ได้หรอกต้องอยากด้วยสติปัญญาเห็นอยู่ว่าเป็นอย่างไรมันจะดับทุกข์ให้ได้อย่างนี้มันจึงจะดับทุกข์ได้ถ้าอย่างนี้เราก็เป็นเกลอกับความทุกข์ความทุกข์จะไม่ทำอันตรายอะไรแก่เรามันเป็นคำที่แปลกว่าเราเป็นเกลอกับความทุกข์ดีกว่า If we look at this matter in the most favorable light, we can see that dukkha is both a friend and an enemy. This is very useful to look at dukkha on this deeper level, where we see that it is both friend and enemy. For those of you who are beginning to understand what dukkha is, you may wonder what we're talking about when we say that dukkha is a friend. But if you've really examined dukkha, you'll see that in some respects it is a friend, because as we mentioned already, it's dukkha that makes us clever and intelligent. It's only through dukkha that we ever learn anything. We don't learn anything from being happy. We learn from mistakes, from problems, from dukkha. Dukkha is what makes us intelligent. It's what causes us to grow in wisdom. Dukkha is what has spurred on all of human evolution. And so, whatever degree human consciousness has developed to, it has only done so because of the friendship of dukkha. Dukkha is responsible for all this intelligence and wisdom. But on the other hand, dukkha bites us, it slaps us, it's painful, it torments us. And so in this way, dukkha is also an enemy. It's dukkha that is slapping us around, whipping us, biting us, and driving us. We're always trying to get free of dukkha, whether we realize it or not. We're always trying to flee it, run away, escape from this enemy of ours. If we can see both of these aspects of dukkha, we'll begin to understand dukkha on a profound level. We'll be seeing dukkha on the level of satipanya, mindful wisdom. This is knowledge that is based in awareness, self-awareness, and an understanding of life. It's the opposite of stupidity. If our understanding of dukkha is foolish, childish, and stupid, it'll be of no use to us. But when our understanding of dukkha is deep, profound, and based in mindful wisdom, then it will be of tremendous use. Now what we're interested in doing is developing this mindful, wise approach to dukkha. If we do so, then we can emphasize dukkha in its aspect as friend, or we can use the word comrade. We can emphasize dukkha as our comrade and de-emphasize the aspect of it being an enemy. What we mean by this is make use of what dukkha offers us.
use Tuka to develop the mind, to train the mind, to grow in wisdom and understanding. And this way, Tuka is a friend, it's a comrade. But learn also, in doing so, in using Tuka as a friend, then there is less and less opportunity for Tuka to be an enemy. Tuka will not bite and claw and scratch and torment us so much. And so we can emphasize the aspect as a friend and diminish the torment and painful, the enemy aspect of Tuka. This is a mindful and wise way to approach Tuka, by taking it as a friend. Don't let it go by itself. Don't leave it on its own, where it will remain an enemy. ที่นี่เราจะดูความทุกข์จะศึกษาความทุกข์ ให้ละเอียดลงไปอีกต่อไปอีกหน่อยเพราะว่ามันมีลักษณะมีอาการมีเครื่องสังเกตอย่างไรบ้าง ความทุกข์นี่มันเหมือนกันทุกคนเหมือนกันทุกคนในโลกที่เป็นมนุษย์เนี่ยมันเหมือนมีความทุกข์ที่เหมือนกันทุกคนนี่ขอให้มองสังเกตให้สังเกตถ้าไม่มีความทุกข์ก็จะเหมือนกันอย่างเดียวกันอีกถ้าไม่มีความทุกข์ก็เป็นไม่มีความทุกข์อย่างเดียวเหมือนกันอีกเดี๋ยวนี้มันไม่เหมือนกันทุกคนที่ควรจะสังเกตเห็นแล้วก็จะได้มีความคิดที่อยากจะทำลายมันเสีย ความไม่มีการพักผ่อนทางวิญญาณ พูดเป็นภาษาธรรมดาที่สุดวิญญาณไม่ได้พักผ่อนไม่มี resting place for the suckling soul วิญญาณของเราไม่มีการพักผ่อนไม่มีการพักผ่อนมันวิ่งเรื่อยคือว่ามันปรุงแต่งเรื่อยมันมี condition อะไรอยู่เรื่อยไปไม่มีการพักผ่อนนี่เป็นอาการที่น่ากลัวของไอ้สิ่งที่เรียกว่าความทุกข์ถ้าวิญญาณมีการพักผ่อนมันจะไม่มีความทุกข์เดี๋ยวนี้มันมีสิ่งที่ทำให้ไม่พักผ่อนเช่นอวิชชาหรือตัณหาเป็นต้นอาการที่ไม่ได้รับการพักผ่อนไม่มีที่พักผ่อนนี่เรียกว่าเป็นลักษณะของความทุกข์อย่างหนึ่ง Now we can look at Tuka a little bit deeper. We can see that Tuka, the condition of Tuka, is common to all of us. Each of us has this one thing in common. We have Tuka in common. It is something that we all experience. And on this level, we are all the same. We are in no way different. We are also the same in that the absence of Tuka is identical for all of us. When there is no Tuka, then it's the same for each of us. So in this condition when there is no Tuka, this is also identical for each of us. So in these two ways, or maybe in this one way, we are all the same. We are the same when there is Tuka. It's the same experience for us all. And the absence of Tuka, the freedom from Tuka, is identical for everyone. We have these things in common. If we look at the characteristics of Tuka and see what kind of things we can observe about it, what are the symptoms
What are the marks and signs of dukkha? We can look at it in a variety of ways. One way is to see that dukkha is the absence of, or is the lack of relaxation for the spirit. Ajahn Buddhadasa phrased it, there is no resting place for the suffering soul. The suffering soul has no place to rest and relax its weary bones. This is an aspect of dukkha, the lack of spiritual relaxation. What we mean by this is that there is the constant process of conditioning. Various causes and conditioning and conditions are spinning round and round, compounding each other. And this constant conditioning doesn't give the spirit or soul or whatever any chance to rest and relax. All this conditioning catches up the spirit, and when it's caught in all this mess of causes and effects and interrelationships and everything, then the spirit cannot rest. The suffering soul has no resting place. This is an essential characteristic of dukkha. ทีนี้อีกแง่หนึ่งมุมหนึ่งเราดูแล้วเท่าที่ผ่านมาแล้วในชีวิตของเราหรือเรากำลังมองดูอยู่นี่เราเห็นว่าเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเราจะดูอีกแง่หนึ่งก็คือว่าทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่เราต้องการไอ้ที่เป็นตามธรรมชาติก็เป็นตามธรรมชาติแล้วก็ไม่ไปตามที่เราต้องการที่เป็นสังคมมนุษย์สังคมของมนุษย์มันก็ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการแม้แต่ว่าร่างกายชีวิตของเราเองมันยังไม่เป็นไปตามที่เราต้องการคิดดูสิอวัยวะร่างกายของเราบางทีก็ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการมันเจ็บมันไข้มันอะไรอย่างนี้ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนี่เป็นของธรรมดาที่สุดที่ว่าทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาเป็นความทุกข์ที่ทรมานแก่เรานี่มันมีเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องทำตัวเองให้เหมาะสมกับที่ทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการเราต้องปรับตัวเราเองให้เข้ากันได้กับทุกอย่างที่มันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการดังนั้นมันจึงเป็นความลำบากแก่เราในความลำบากแก่เรานั่นก็คือความทุกข์ชนิดหนึ่งเหมือนกันมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการก็เป็นความทุกข์ชนิดหนึ่งและเราต้องปรับตัวเราเองให้เข้ากันได้กับที่ทุกอย่างมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการมันก็เป็นความทุกข์อีกชนิดหนึ่งนี่ในโลกนี้มันมีความทุกข์เป็นปัญหาแก่เราเป็นภาระหนักแก่เราอย่างนี้ข้อหนึ่งนี่อีกข้อหนึ่งทุกอย่างไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ So the first aspect we have on dukkha is the absence of spiritual rest, which is caused by all the conditioning, and this conditioning is in turn caused by ignorance or not knowing, not understanding the way things are, or by craving. This ignorance and craving keeps all this conditioning spinning, and this never gives the spirit a chance to rest and relax. Another angle on dukkha is the fact that there is nothing in this world that goes the way we want it to go. We can't have things the way we want them. Things just don't happen according to our wishes and desires.
Maybe every now and then something accidentally turns out in a way that pleases us. But if we look at human society, for instance, all of us are aware of countless things that aren't fitting in with our wishes. The world, all the wars, the starvation, all the problems, all the political messes, the economic exploitation, all this stuff, one way or another, isn't according with our wishes. So this is dukkha. Things don't go the way we want them to go. Or to look more come closer to home, even our own bodies. Do our bodies really do what we want them to do? They're getting old, getting sick, falling apart, slowly but steadily. Our bodies don't go the way we want them to go. They aren't the way we want them to be. This is dukkha. So this is the second aspect of dukkha which we want to point out to you, that all these things are never the way we want them to be. Which brings up the problem for us of how do we live with all these things that don't go the way we want them to go. What are we going to do about all these things? What can we do? How can we adjust ourselves? How can we cope with all this? What do we need to do with the mind so that we can live in a way that is appropriate to a world where everything goes its own way, where nothing satisfies our wishes? What do we need to do? This is the second aspect of dukkha. นี่ข้อต่อไป มูลเหตุข้อต่อไป ก็คือมันมีสิ่งที่บังคับเราให้หยุดความต้องการไม่ได้ มันมีสิ่งที่บังคับเราให้ต้องการเรื่อยไปต้องการเรื่อยไปเราหยุดความต้องการไม่ได้มันมีสิ่งบังคับให้เราต้องการเรื่อยไปข้อนี้คือตัวที่เราจะต้องรู้จักคืออวิชชา ignorance แล้วก็กิเลสที่มาจากอวิชชาอวิชชาและกิเลสบังคับให้เราหยุดความต้องการไม่ได้จะต้องการต่อไปแล้วมันก็กลายเป็นความต้องการของกิเลสมันกลายเป็นความต้องการของกิเลสฟังดูให้ดีอะไรที่เราต้องการอยู่โดยมากโดยทั่วไปตามธรรมดาสามัญนี้มันเป็นความต้องการของกิเลสที่มาจากอวิชชาคือมันไม่มีที่สิ้นสุดมันอยากจะสนุกสนานอร่อยจะฟุ่มเฟือยจะอะไรไม่มีที่สิ้นสุดนี่มันเป็นนายเราบังคับเราไว้ไม่ให้หยุดความต้องการได้นี่ก็เป็นตัวความทุกข์เหมือนกัน A third angle on dukkha is the fact of our lives that we can't stop wanting things. We just can't avoid wanting and wishing and hoping and desiring. We can't avoid this. There's always something stirring up all our wishes and desires, our craving and wanting. And we call this thing that stirs up all the desires, all the craving, we call it avijja. Vijja means knowing. Avijja is not knowing. Or we can say ignorance, the lack of correct understanding, the lack of correct knowledge, is always giving rise to this craving. We can say that it's also giving rise to the kilesa, the defilements, these states these phenomena in states of mind that arise and disturb the mind, disrupt the mind, interfere with the natural peace and brightness of the mind.
So this ignorance and defilement is always conditioning, craving, ignorant and desire. And all of this goes round and round, and we're unable to stop it. And by being caught up in this perpetual craving, this is another aspect of dukkha. อันนี้เป็นปัญหาอย่างยิ่งเป็นปัญหาที่หนักปัญหาอย่างยิ่งคือว่าเรามีนายที่บังคับเราอย่างกับว่าเราเป็นทาสเรามีนายแต่มันก็แปลกประหลาดที่ว่าเราไม่รู้จักไอ้นายอันดุร้ายแล้วเราก็สมัครที่จะเป็นทาสของนายอันดุร้ายคือกิเลสนี่ลองคิดดูเถอะว่ามันจะเป็นปัญหาสักเท่าไรจะเป็นปัญหามากน้อยสักเท่าไรเรามีนายที่ดุร้ายแล้วเราก็ไม่รู้จักแล้วเราก็สมัครที่จะเป็นทาสของนายอันดุร้ายนี่เราจึงวิ่งไปวิ่งมาทุกอย่างขวนขวายสตรักเกิลมันทุกอย่างตามความต้องการของกิเลสคือนายนี่ไอ้ความเป็นทาสชนิดนี้ร้ายกาจกว่าความเป็นทาสไหนๆหมดความเป็นทาสที่เขาเกลียดกันนักที่เขาเลิกกันไปเสียมันไม่ร้ายกาจเท่าไรล่ะไม่ร้ายกาจเท่าที่ว่าเราเป็นทาสของกิเลสซึ่งเป็นนายอันดุร้ายที่เราไม่รู้จักนี่ก็เป็นลักษณะของความทุกข์ประการหนึ่งด้วยขอให้รู้จักไว้ Now this third aspect of dukkha has a very important point which we should consider. This is that there is a certain master which has control over us. This is a very fierce master. This tyrant is dominating our lives and turns us into slaves. And the name of this tyrant is defilement. It's the defilements which are our masters. And the funny thing about this is that we volunteer. We're completely willing to be slaves to this evil and fierce tyrant, the defilements, the kilesas, the mental impurities. We volunteer to be slaves to this tyrant, these tyrants. And so we spend our lives running here and there, doing this, doing that, under the orders and commands of the defilements. This is the state we're in. And we don't even notice it. We're so busy running around carrying out the orders and commands of these tyrants that we never even realize what state we're in. We don't even understand the situation and see how much dukkha it is. This aspect of dukkha is really horrible, and it is something that needs to be understood. This kind of slavery, the slavery to the defilements, is the worst kind of slavery that there is. If we compare this slavery to the defilements with all the other kinds of slavery that have existed in the world, all the other kinds pale before it. The kind of slavery that has existed, say, in the United States over 100 years ago, or in India, or even in Thailand, where one human being is a slave to another. This kind of slavery is nothing compared to the slavery to the defilements which we all so willingly enter into. But this kind of slavery is a very fierce kind of dukkha. ทีนี้ที่ดูต่อไปอีกข้อต่อไปอีกก็คือในวงพุทธบริษัทเรามีคำพูดที่พูดให้ชัดให้แคบเข้ามาเราพูดว่าเป็นทาสของอายตนะ
เป็นธาตุของอายตนะอายตนะนะที่เป็นข้างในคือ sense organ ที่เป็นข้างนอกคือ sense object ทั้ง sense organ ทั้ง sense object นี่รวมกันแล้วเราเรียกว่าอายตนะเราทุกคนเดี๋ยวนี้เป็นธาตุของอายตนะรับใช้อายตนะทุกอย่างทุกประการเหมือนกับเป็นธาตุท่านคิดดูจนเข้าใจเรื่องนี้แหละแล้วท่านจะเกลียดความทุกข์และอยากจะดับทุกข์เราเป็นธาตุของตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเป็นธาตุของรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ซึ่งมันเป็นเหยื่อของกิเลสอีกทีหนึ่งนะซึ่งมันส่งเสริมกิเลสอีกทีหนึ่งนะความหมายเดียวกันแหละเป็นธาตุของกิเลสหรือความเป็นธาตุของอายตนะเนี่ยมันเป็นความหมายเดียวกันแต่เพื่อแคบเข้ามาให้เราเห็นชัดว่าเราเป็นธาตุของตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยอย่างน่าสงสารที่สุดเป็นเรื่องโง่เขลาที่สุดของมนุษย์น่ะเป็นเรื่องโง่เขลาที่สุดของมนุษย์ทั้งหมดคือเป็นธาตุของอายตนะนี่ก็เป็นลักษณะของความทุกข์ขอให้เข้าใจไว้ข้อหนึ่ง Another aspect of dukkha to look at, which is a bit more limited or more concentrated than the previous, can be described in a way that Buddhists like to talk. It's not discussed so much in other traditions. We Buddhists like to say that this fourth aspect of dukkha is being slaves to the ayatana. The ayatana are the sense spheres, we can say, which includes the internal sense spheres or the sense organs, the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. There are 6 sense organs. And then the corresponding external sense objects, sights, shapes, go with the eyes, and then sounds, smells, tastes, touches, and mental phenomena. So these are the ayatana, the sense spheres, inner and external. And we are slaves to them. We very willingly serve these sense spheres, the sense organs and sense objects throughout our lives. We do whatever they tell us to do. We're always following them, blindly, being conditioned by them. If you understand this, then you'll truly understand how reprehensible and foul dukkha is. If you understand this situation of being slaves to the sense spheres. Actually, the sense spheres are just the fuel, the bait of the defilements. They're what catches us into defilement. And so this fourth aspect really isn't any different than the third aspect. It's just a little more specific in the way we phrase it. And so being a slave to the ayatana is a fourth aspect of dukkha, by which, as we begin to see this, we begin to understand how wrong and unnecessary dukkha is. ในข้อนี้ขอให้สังเกตดูจนมองเห็นข้อเท็จจริงซึ่งมีอยู่ตลอดเวลาในชีวิตของเราว่าเราพยายามทำงานก็ได้เงินแต่เราใช้เงินไปทางไหนมันสรุปความได้ว่าเราใช้เงินเพื่อสนองความต้องการของกิเลสโดยทางอายตนะของเราสนองความต้องการของกิเลสที่พูดมาแล้วนะและสนองโดยทางอายตนะทั้ง6ของเราอย่างนี้จริงหรือไม่
เราต้องการในความสนุกสนานอร่อยอันนี้เกินกว่าเอนเตอร์เทนเมนต์ไปเสียอีกยิ่งกว่าเอนเตอร์เทนเมนต์ไปเสียอีกไม่รู้จะเรียกว่าอะไรความสนุกสนานอร่อยด้วยกิเลสเลวร้ายเกินกว่าเอนเตอร์เทนเมนต์ธรรมดาเราก็ใช้เงินไปหมดเพื่อเราอร่อยที่ตาอร่อยที่หูอร่อยที่จมูกอร่อยที่ลิ้นที่ผิวหนังที่ใจอยู่ตลอดเวลาจริงหรือไม่ลองทำบัญชีดูรายจ่ายของเราที่ได้จ่ายไปแล้วแต่หนหลังมันเพื่อสนองความต้องการของกิเลสโดยทางอายตนะทั้ง6นี่ทั้งนั้นแหละถ้าไม่มองเห็นความจริงข้อนี้แล้วก็เกือบจะไม่มีหนทางที่จะศึกษาธรรมะจะบอกอย่างนี้ถ้าไม่สังเกตเห็นความจริงข้อนี้แล้วจะไม่มีหนทางที่จะศึกษาธรรมะซึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงคือเดี๋ยวนี้เราต้องการจะเป็นนายเหนือกิเลสเหนืออายตนะตลอดเวลามาเราเป็นทาสของกิเลสของอายตนะเดี๋ยวนี้เราต้องการจะเป็นนายเหนือกิเลสเหนืออายตนะเพื่อจะขจัดความทุกข์ออกไปเสียหมด Something to consider about this fourth aspect is that all the work we have done in our lives, all the things we have done in order to earn money or whatever way they repay us for our sweat and labor, all this work we have done is just to get money in order to respond to our defilements. All the work we do, all we're trying to do is get the means by which we can try and satisfy our defilements, do what our defilements want us to do, tell us to do. And so we are very loyal slaves to the defilements. If you kept a record throughout your life of how you spent your money, you would see that this is true. The way we do this is we get some money and then we go out and we try to satisfy some defilement through one of the sense spheres. We try and satisfy these defiled states of mind, these defilements, through the eyes, with some visual experience or oral experience or some, whatever you say for the nose, gustatory, some tastes, trying to get some pleasing, satisfying, delicious, luxurious experience through one of the senses. In this way, all the work, all our labor, all our sweat is being spent on the defilements. And the defilements are trying to work themselves out through the senses. This is an absolutely essential point. It's the same essential point we've been pointing at throughout this talk. If you don't see this point of how we've been spending all our labor and efforts in trying to respond to the defilements through the senses, one sense or another, one way or another. If you don't see this, then it's basically hopeless for you to study the Dhamma. If you don't begin to understand this point, then there's no way you're going to be able to understand the Dhamma, be able to practice the Dhamma, or do anything useful with meditation. Actually, if you don't understand this point, you'll never meditate. You'll be just imitating a meditator, but there won't be any genuine meditation. So take a look at this point really carefully. Look at it, observe it, stare at it, gaze at it, scrutinize it, until you see it and realize the truth of this point. ทีนี้ก็เรื่องเดียวกันนี่แค่มีทางที่จะสรุป
ให้มันสั้นต่อไปให้มันสั้นต่อไปอีกว่าในการเป็นทาสของกิเลสก็ดีในการเป็นทาสของอายตนะก็ดีรวมความแล้วมันเป็นทาสของสิ่งที่เรียกว่าเวทนาขอร้องให้ท่านทั้งหลายช่วยจำคำนี้ไว้ในฐานะเป็นคำที่สำคัญที่สุดในการศึกษาธรรมะเวทนาหรือ feeling เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าไอ้ปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันมารวมอยู่ที่เวทนาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเดี๋ยวนี้เราเป็นทาสของเวทนาการเป็นทาสของกิเลสก็มาอยู่ที่เป็นทาสของเวทนาการเป็นทาสของอายตนะก็มาเป็นทาสของเวทนาเวทนาเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาทุกอย่างจนกล่าวได้ว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเวทนามันทำให้เกิดทิฏฐิเข้าใจผิดมิจฉาทิฏฐิก็เกิดจากเวทนาอวิชชาก็มาจากเวทนาตัณหาก็มาจากเวทนากิเลสก็มาจากเวทนาความทุกข์ก็มาจากเวทนามันเป็นที่รวมแห่งปัญหาทั้งหลายจนกล่าวได้ว่าทุกอย่างธรรมะทุกอย่างความรู้สึกทุกอย่างความคิดนึกทุกอย่างทุกอย่างที่มนุษย์มีเนี่ยมันไปรวมจุดอยู่ที่เวทนาฟังแล้วไม่น่าเชื่อว่าโลกทั้งโลกทุกโลกมันไปรวมจุดอยู่ที่ความหมายของคำว่าเวทนามันเป็นธาตุของเวทนามันต้องการเวทนาที่มันพอใจโดยเฉพาะส่วนมากก็เป็นเรื่องทางกามารมณ์ทางเซ็กส์ทางกามารมณ์หรืออันอื่นก็ได้เป็นเวทนาเพื่ออีโกอิสติกก็ได้เวทนาเพื่อเซ็กส์ก็ได้คำว่าเวทนาหรือ feeling เนี่ยท่านดูให้ดีแต่ว่ามันเป็นจุดรวมของปัญหาทั้งหลายจนมีคำกล่าวไว้เป็นหลักว่าธรรมทั้งปวงมีสมุฏฐานจุดรวมอยู่ที่เวทนาจะผิดหรือจะถูกจะดีหรือจะชั่วจะถูกหรือจะทุกข์หรือจะสุขมันรวมจุดอยู่ที่เวทนาถ้าว่าจัดการกับเวทนาถูกต้องก็ไม่มีความทุกข์ถ้าจัดการกับเวทนาผิดก็เต็มไปด้วยความทุกข์เราจึงเป็นทาสของเวทนามันขึ้นอยู่กับเวทนามันdependหรือ rely นะ upon เวทนา feeling ช่วยจำไว้ให้ดี sentient being ทั้งหมดเป็นทาสของเวทนาของ feeling นี่รู้จักว่าความเป็นทาสของเวทนานี่เป็นที่สรุปรวมแห่งปัญหาหรือความทุกข์เอาอีกที Now, if we take everything that's been discussed so far and we want to summarize it, that can be done quite easily. When we talk about being a slave to the defilements, or talk about being a slave to the sense spheres, we can summarize both of these by saying that the essential core problem, the heart of the problem, is our slavery to the Vedana. Vedana is a very, very important Pali word. Pali is the language of the Buddhist scriptures that we use. We have this word Vedana. I'll try and explain it to you for those of you who are new. It's often translated feelings, but be careful because the word feelings includes many things that are not the same as the Vedana. Vedana is a specific aspect of what we call in English the feelings. What the Vedana is that when there is, say, seeing, when the eyes make contact with some sight, and then there is both the physical seeing and a mental component. And when all this happens, there is the experience of seeing, the visual experience which we call seeing.
When there is this experience, the mind reacts to it, or the mind-heart, we can say, reacts to it. Either it moves towards that experience, or it backs away, or it vacillates in uncertainty. And these three kinds of reactions to experience, whether visual, or by oral, or through one of the other senses, this reaction to experience, this immediate habitual reaction, is called vedana, or feelings. It's either pleasant when the mind goes towards the experience, or unpleasant when it tries to move away, or it's uncertain when it doesn't know whether to be pleased or displeased. These are the vedana, and they are central to all of our problems. So we can summarize all these problems of dukkha by saying that dukkha arises because of slavery to the vedana. The Buddha said that the vedana are the root of all dhammas, of all things. All things can be traced to the vedana. For example, ignorance, or wrong understanding, wrong view, some of the prejudices and biases we have, all the prejudices and biases we have can be traced to the vedana, these feelings of liking, disliking, and uncertainty. Craving, attachment, all these can be traced to the vedana, and therefore dukkha can always be traced to the vedana. This shows how central the vedana are, and as long as we are a slave, as long as we, or our minds, as long as the human mind is a slave to the vedana, then there will be dukkha arising because of that slavery. So we need to understand this point, begin to see it. Because if it's possible to take care of the vedana properly, then there will be no dukkha arising from them. We are spurred into all kinds of activities and kinds of craving because of the vedana. For example, all our sexual impulses arise because of the vedana. And also, all of the egoism and pride and selfishness by which we mess up our own lives and the lives of others, all this can be traced to the vedana. The vedana are the meeting point, the gathering point, the thing that links together all our problems. And so this is why we say that slavery to the vedana is the heart of all our problems. It's the summary of everything we've been saying today. When there is slavery to the defilements, then there is, in that is slavery to the vedana. When there is slavery to the sense organs, the sense spheres, in that there is also slavery to the feelings. We can go so far as to say that the whole world, all of the world, is enslaved, is enthralled with the vedana. All sentient beings are under the power and control of the vedana. And so our hope, the way to be free of dukkha, is to get the mind above the vedana, get the mind out from under this control and power of these feelings. In this way, we summarize everything that has been discussed so far. ขอร้องอีกครั้งหนึ่งขอร้องอีกขอร้องแล้วขอร้องเล่าว่าให้ท่านสนใจกับคำว่าเวทนาเวทนาเวทนาช่วยจำไปด้วยเป็นภาษาบาลีดีกว่าน่าจะมีคำแปลว่า feeling แต่มันมีความหมายมากกว่า feeling มากนะดูเถอะว่าท่านทำอะไรท่านทั้งหลายเนี่ยทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรมีมุกเม้น
physical movement mental movement อะไรก็ตามทั้งหมดของท่านมันเพื่อสิ่งเดียวคือเวทนาที่ท่านต้องการ desirable เวทนาที่ท่านต้องการท่านทำทุกอย่างเพื่ออันนี้และที่เป็น undesirable เวทนามันก็บังคับให้ท่านต้องทำอีกทุกอย่างเพื่อขจัดเวทนาที่ท่านไม่ต้องการเวทนาที่ท่านต้องการมันก็บังคับเต็มที่ให้ทำตามที่ต้องการเวทนาที่ไม่ต้องการก็บังคับเต็มที่ที่จะต่อสู้ที่จะขับไล่ที่เป็นปัญหาในทางยุ่งยากลำบากเหมือนกันนั้นเวทนาเป็นจุดรวมของธรรมะที่จะต้องศึกษาทั้งหมดเหมือนกับท่านทั้งหลายเข้าใจดีสำหรับคำว่าถนนพูดอย่างสมัยโบราณว่าถนนทุกสายไปรวมที่กรุงโรมท่านเข้าใจดีถนนทุกสายไปรวมที่กรุงโรมหมายความว่าอย่างไรเดี๋ยวนี้เราจะบอกว่าธรรมะทุกข้อไปรวมที่เวทนาไปรวมที่เวทนาเป็นปัญหารวมอยู่ที่เวทนาไม่ว่าเวทนาที่เราชอบหรือเวทนาที่เราไม่ชอบมันเป็นที่ออกมาแห่งปัญหาทั้งปวงขอให้เข้าใจเรื่องนี้เราก็จะเข้าใจความหมายของคำว่า burden of life ได้เต็มที่ซึ่งเรากำลังพูดกัน So we'd like to request, we implore you in fact, to remember this word Vedana, or in Thai, Vetana. It's spelled in Roman letters V-E-D-A-N-A, Vedana or Vetana. Please remember this word. Use the Pali word even if it's unfamiliar to you, because the meaning is much more important than the meaning of the word feelings. If you insist on clinging to the English words, you will often be left with only half of the meaning that is intended. So please remember this word Vedana. Get interested in it and begin to understand it, what is meant here. Because in the Vedana, all human activity is caused by the Vedana. You can see everything you do, everything you say, everything you think, all movements that you make, whether they are physical movements of the body or mental movements of the mind or the heart, emotional movements, whatever kind of movements, physical or mental, these movements are caused by the Vedana. When you can see that everything you do and have been doing throughout your life, with no exception whatsoever, has been caused by the Vedana. The pleasant feelings, the pleasant, likable Vedana, you've been running after these things, chasing after them your whole life. You've been doing all sorts of things to get a hold of these pleasant Vedana. And on the other hand, there are all the unpleasant, the dislikable Vedana, which you have been fleeing. You've been doing whatever you can to escape from these unpleasant Vedana, such as those of you who are rubbing your face or can't sit still because of various discomfort that's always causing you to scratch your head or shift your position or rock back and forth or who knows what. You're spending all your time either running away from the unpleasant Vedana or chasing after the pleasant ones. This is what we mean by saying that the mind of sentient beings are enslaved to the Vedana. This shows the central importance of these things. The Buddha said that all dhammas, all things, everything that you need to know is associated with the Vedana. This is the gathering point of everything that needs to be understood.
If you understand the old saying that all roads lead to Rome, back in the Roman Empire, all roads lead to Rome. If you understand what that means, then you'll understand what we mean when we say all things are associated with the Vedana. Everything has to do with the Vedana. And so this is an absolutely central and crucial thing to understand. So please don't be scared off by this foreign word. Remember the word and then begin to appreciate and understand what it means. ขอย้ำให้คิดขอร้องให้คิดอีกทีว่าไอ้คำว่าเวทนานะเป็นเนี่ยคำนี้มันจะเป็นเซ็นเตอร์เป็นจุดศูนย์รวมเป็นจุดศูนย์รวมเป็นซอสที่เป็นเจเนอรัลหรือว่าไม่รู้จะพูดว่าอะไรในภาษาอังกฤษคุณสันติกโรคงจะคิดได้ให้ถูกต้องได้ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้จะพูดเดี๋ยวนี้ให้ชัดอย่างไรว่ามันเป็นทั้งหมดเหมือนกับว่าถนนทุกสายไปรวมจุดที่กรุงโรมอย่างนั้นนะก็ขอให้เรื่องของมนุษย์ทั้งหมดมันไปรวมจุดที่เวทนาขอให้ไปนึกถึงคำที่เหมาะสมที่สุดที่มันไปรวมจุดที่เวทนาถ้าเป็นภาษาบาลีมันง่ายมันมีคำว่าสโมทานมันไปรวมที่เวทนานี่ไปคิดเอาเองเถอะว่าความคิดหรือการกระทำหรือความเคลื่อนไหวอะไรมันออกไปจากเวทนาแม้ที่สุดแต่เรื่องเล็กน้อยเดียวนี้ท่านก็กำลังมีปัญหาเรื่องเวทนาท่านนั่งแล้วเมื่อยเหนื่อยแล้วเมื่อยท่านก็อยากจะบิดอย่างนั้นอย่างนี้เพราะท่านนั่งแล้วมันเมื่อยนั่นก็มีปัญหาเวทนาแล้วบางทีก็ท่านชอบใจว่าที่พูดนี่พอใจก็เวทนาที่พูดนี้ไม่พอใจก็เวทนาท่านคิดว่าที่พูดนี่คงจะมีประโยชน์มากก็ยิ่งพอใจก็ยิ่งเวทนาถ้ายิ่งไม่พอใจก็ยิ่งเวทนาก็จะบังคับให้ไม่ฟังหรือบังคับให้ลุกไปหรือว่าจะบังคับให้ศึกษาต่อไปนี่เรื่องความสำคัญของเวทนามันเป็นทุกอย่างทุกเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตของมนุษย์ว่าที We really want to emphasize how central the Vedana are to everything. Everything that has to do with human life, human experience, is associated with, is tied to the Vedana. There's a very good word in Pali, and we're struggling to find the adequate words to express it in English. That task is left to me, and I'm doing my best to think of the proper words. We want to stress that everything in life, all human experience and activity, whether physical or mental, via the body, the mouth, or the mind, all this is tied to the Vedana. All these things are gathered together in the Vedana. We can say the Vedana are the meeting place of everything. Everything you're doing, even the small, minor things that are going on as you sit and listen at this very moment, all these are caught up in the Vedana, are conditioned by the Vedana. For example, as you're listening, if you like what's being said, that's Vedana. If you dislike what's being said, that's Vedana. If, as you listen, you think what's being said has value for you, and so you like it even more, well, that's even more Vedana. Or if you don't like what's being said and it starts to annoy you, well, that's even more Vedana too. And so if you really like what's being said, it satisfies you, you think it's useful,
That'll cause you to listen more carefully, more attentively. But if you don't like what's being said, that kind of Vedana will cause you to start daydreaming. Your mind will wander, maybe you'll fall asleep, maybe you'll even get up and leave. Or the little movements of your body, and whatever your mind's doing now, whether it's paying attention or sleeping or who knows what. All of this is conditioned by the Vedana. The Vedana are the absolute center, the meeting point of everything in human life. We want to stress this so that you see how central this is, and then maybe you'll begin to take some interest in it. All the things that we call the burden of life are centered in the Vedana. All the problems of life, all the dukkha, are centered in the Vedana. All the things that happen, things we're satisfying things, unsatisfying things, pleasing things, unpleasing things, happiness, unhappiness, all this is centered in the Vedana. We're either slaves to the Vedana, or the mind is developed so that it is above the Vedana. Think about it, look at it, and then develop the mind and practice the Dhamma until you actually experience what's being said here. It's crucial and essential. เราต้องบอกท่านหรือขอบอกท่านว่าท่านมาจากอเมริกาจากยุโรปจากที่อื่นๆออสเตรเลียมาที่นี่เพราะเวทนาแล้วท่านจะกลับไปจากที่นี่จะไปยุโรปไปอเมริกาไปออสเตรเลียไปไหนก็เพราะเวทนาท่านอาจจะไม่เชื่อท่านจะไม่เชื่อท่านจะพูดว่าเพราะความต้องการของข้าพเจ้าความต้องการของข้าพเจ้าทำให้ข้าพเจ้ามาที่นี่หรือกลับไปแต่เราจะบอกท่านว่าความต้องการของท่านนั้นมาจากเวทนาเวทนาที่ท่านต้องการอีกทีหนึ่งมันบังคับให้ท่านต้องการอะไรแล้วท่านก็ทำอย่างนั้นก็พูดอย่างนั้นหรือไปไหนมาไหนวิ่งไปวิ่งมาเพราะว่ามันเป็นเวทนาอันที่ท่านปรารถนาต้องการนั้นบังคับให้ท่านต้องการและท่านก็ต้องการอะไรท่านก็ทำอย่างนั้นนั่นสิ่งที่บังคับเราอยู่เบื้องหลังที่สุดนั่นคือเวทนาที่เราต้องการไอ้นั่นแหละคือ burden of life อย่างยิ่งมันบังคับทุกอย่างทุกประการขอให้รู้จักตัวการที่มันเป็นภาระหนักแก่ชีวิตAll of you have come here from far away, from America, Canada, maybe Germany, Australia, Japan, from all over the world. And all of you, without one exception, has come here because of the Vedana. Some Vedana has caused you to come here. Now some of you are saying to yourself, oh, they don't know what they're talking about. I came here because I wanted to. I'm traveling because I want to. Nothing sent me here, nothing made me come. But if you examine things carefully and honestly, you'll see that your very wants and desires have been conditioned by the Vedana. You're wanting to leave, say, Germany because you don't like it there or something, or because the weather's cold and you want to come somewhere where it's warm, or you want some exotic experiences, or you like eating rice, or you're running away from this, or you want to get that. Whatever your reasons for traveling, and whatever your reasons and motivations for coming to Suan Mok, behind all of these reasons, desires, wants, and motivations are the Vedana. Trying to get certain pleasant feelings and avoid unpleasant feelings. Everything. These are what run your lives.
As human beings, we tend to be very proud of our independence, our freedom. We think because we've got the money to go here and go there and eat this and buy that, we think we're free and independent. We think we have willpower, free will. We make choices. This is what we think, and it makes us proud and stupid. Because really we're just slaves to the Vedana. We don't make any choices. We just do what the Vedana tell us to do. This is what we mean by the burden of life. Can you appreciate what a burden this is? This perpetual slavery. The kind of slavery where some white man purchases a black man and uses him to pick cotton, as was done in the United States over 100 years ago. That kind of slave still had some time to do what he wanted, sing a song, eat some food. But the slavery we're talking about here, there's no respite. You're a slave all the time. Can you appreciate what a heavy, awesome, debilitating burden this is? Can you appreciate what we mean by the burden of life that we've been talking about today? If you understand this complete dominance the Vedana have upon the mind, then you will begin to then you will understand what the burden of life is. ดูให้ลึกให้ลึกมากๆให้ลึกที่สุดก็จะพบว่าเวทนานั่นน่ะมันเป็นโมทีฟหรือเป็น motivation ที่ทำให้เกิดเรื่องทุกเรื่องขึ้นมามัน motivate ให้เกิด desire หรือตัณหาก็เป็น motivate ทำให้มันเกิด movement ทุกชนิดมันดูให้ลึกว่าเราเป็นทาสของเวทนาเราต้องรับใช้เป็นทาสต้องสนองความต้องการของเวทนานี่คือ burden of life อย่างยิ่งอย่างลึกที่สุดและอย่างยิ่งที่สุดนี่คือ burden of life ที่ว่าเราจะต้องรับใช้เวทนามีตัณหาแล้วก็มีความทุกข์หลายอย่างหลายประการในการรับใช้เวทนาเมื่อเราไม่รู้เรามีแต่อวิชชามีแต่ ignorance เราก็ยังยินดีที่จะรับใช้ต่อไปขออภัยจะพูดว่าท่านทั้งหลายยังยินดีที่จะเป็นทาสของเวทนารับใช้เวทนาต่อไปจนกว่าจะรู้แจ้งในเรื่องนี้มันจึงจะหมดปัญหามันจึงจะโยนทิ้งburden of life ออกไปได้ขอให้สนใจส่วนที่ลึกที่สุดว่าเรากำลังรับใช้เวทนาเป็นทาสของเวทนาทำให้เกิดตัณหาทำให้เกิดทิฏฐิทำให้เกิดอุปาทานทำให้เกิดความยึดมั่นถือมันเป็นลำดับเป็น process ที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทแล้วเราก็เป็นทุกข์เราจึงต้องเสียเวลาศึกษาเรื่องนี้กันบ้างยอมเสียเวลาศึกษาเรื่องปัญหาของเรากันบ้าง burden of life ปัญหาของเรานี่กันบ้างจะช่วยให้ท่านสำเร็จประโยชน์ในการมาที่นี่ด้วยการมาศึกษาที่นี่บอกกันอีกที So if we look deep into this matter, to the very core of it, on the most profound level, then we'll appreciate what we mean by the burden of life. By seeing how every movement, even the smallest, tiniest movement of your bodies or minds, are caused by the Vedana. Because of some liking or disliking, then there is some kind of craving to get something or be something, or not be something or get rid of something.
these feelings lead to craving. And because of this craving, there is always dukkha. When craving arises, dukkha is a certainty. And so all dukkha is caused by vedana. All the unpleasantness, all the difficulties, all the problems, all the things that make you sad, unhappy, frustrated, that make you worried, afraid, that make you stupid, that make you do silly, forgetful things, all this is centered in the vedana. So this is why we harp on this point and keep coming back to it and emphasizing it. This slavery to the vedana is something that you may not like to hear it, but you better face up to the fact, because right now all of you are blindly and happily selling your souls to the vedana. You serve these vedana without batting an eye, with no second thoughts. You just do whatever the vedana tell you. You're a menial, obedient, loyal slave to the vedana. But these vedana causes so much dukkha. When we carry out the commands of the vedana, it just brings us difficulties. It gets us into all kinds of hassles, uncomfortable situations, problems, and pains. All of this, everything that's not quite right with life, everything that's unsatisfying in life, is caught up in the vedana, are caused by the vedana. So don't be afraid to look at this. Take some time. Quit running around and sit and study this matter so you can understand it. So if you want to be free, really free, you have to understand the vedana, this problem of our slavery to the vedana, this burden of life. Please take the time to study this. Be patient and do the work that needs to be done so that you will understand, not just intellectually, but realize within the depths of the heart and mind what this is we're talking about. Please take the time. สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องพูดหรือว่าจะต้องเอามาวิพากษ์วิจารณ์กันอีกสิ่งหนึ่งก็คือการศึกษาของเรา การศึกษาของโลก การศึกษาในโลก ท่านทั้งหลายก็มีการศึกษา มีปริญญาด็อกเตอเรทดีกรีทุกดีกรีทุกชนิดน่ะมันไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้การศึกษาในมหาวิทยาลัยไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้แต่พูดทุกเรื่องในทางที่จะให้รับใช้เวทนาการศึกษาในโลกในมหาวิทยาลัยสูงสุดเท่าไรก็พูดกันแต่เรื่องให้รับใช้เวทนารับใช้ตัณหารับใช้กิเลสรับใช้อายตนะให้ดีที่สุดหาเงินให้ได้มากที่สุดหาชื่อเสียงให้ได้มากที่สุดหาอำนาจให้ได้มากที่สุดแต่แล้วก็มาเพื่อรับใช้กิเลสตัณหารับใช้เวทนาดังนั้นมันจึงไม่เกี่ยวกันหรือว่ามันไม่มีประโยชน์แก่การศึกษาในโลกในมหาวิทยาลัยทั้งหลายมันไม่มีเพื่อจะแก้ปัญหาอันนี้ไม่มีเพื่อจะบรรเทาปัญหาอันนี้ความทุกข์อันนี้หรือเบอร์เดนอันนี้นั่นขอให้ถือว่ามันเป็นเรื่องพิเศษมันจำเป็นที่จะต้องแยกออกมาเพราะว่าเราหาในมหาวิทยาลัยไม่ได้ในมหาวิทยาลัยทุกแห่งในโลกไม่ได้สอนเรื่องเอาชนะเวทนาแต่สอนให้รับใช้เวทนาปัญหามันก็เลยมีอยู่อย่างนี้มีอยู่แก่ท่านทั้งหลายในเป็นภาระหนักอย่างนี้คือจะต้องรับใช้เวทนาให้ดีที่สุดให้มากที่สุดตามที่ท่านได้เล่าเรียนมาจากมหาวิทยาลัย นั่นจึงเอามาพูดในที่นี้ในฐานะที่
เป็นปัญหาของเราเป็นปัญหาของเราอีกเรื่องหนึ่งด้วย There's one last point we need to analyze and criticize. This is the subject of education and learning, not in general, but our own education and learning. All of us here have some kind of diploma from secondary school or from university. A few of you probably have master's degrees. There might be even a few doctors around. But if you look at all this learning, the 8, 10, 12, 16, 20, 30 years we spend in educational institutions, what are they teaching? Do any of these institutions, do the famous universities in America, England, Australia, France, Germany, wherever, do these places teach about the Vedana? Do they teach us to look at and understand this slavery to the Vedana and then how to be free of it? Is this being taught anywhere? In all your years of education, has anybody taught you about this? Have you ever had a course in it? I doubt it, because if you did, you wouldn't have to come here. You would have already solved the problems of life. None of the universities, none of those pieces of paper they pass out, none of that has anything to do with solving this problem of slavery to the Vedana. It's completely ignored. In fact, what they really teach, we can take everything that's taught in the schools, colleges, universities, and educational institutions of both the East and West. We can take all that and summarize it, that what they're teaching us, what we have been taught in all our years in school, is to be servants to the Vedana. All the little intellectual and physical tricks that we learn. We learn mathematics, we learn geography, psychology, sociology, chemistry. All this stuff they teach us is just for us to follow the Vedana, to go get a job and earn money so we can buy things that satisfy the Vedana. Or we puff up our egos with our knowledge and degrees. Or we gain status, or people like us, or we're impressive, or whatever. All the things we accomplish, all the things they teach are just to be servants, slaves to the Vedana. All this modern education, all this which we're very proud of, is just helping us or keeping us spinning around as slaves to craving and defilement. It's all it is. It has nothing to do with freedom, of liberating the mind from this slavery. And so that's why when we come here, we have to start talking about this, because it's not taught in all the places we've been educated. So when you come to Suan Mokkh, or places like Suan Mokkh, we have to talk about this topic, slavery to the Vedana. Talk about it so that we'll begin to do something about it, and get freed from the Vedana. เป็นอันว่าเราจะต้องยุติการพูดเรื่องเวทนาในฐานะเป็นปัญหาของเราไว้เพียงเท่านี้ก่อนยังไม่จบเรื่องปัญหาของเรายังไม่จบเราต้องพูดกันอีกครั้งหนึ่งเพราะเวทนาไม่ยอมให้เราพูดอีกต่อไปแล้วเราจะต้องหยุดวันนี้แล้วก็พูดกันวันหลังอีกทีขอหยุดการบรรยายวันนี้เพราะเวทนาไม่ยอมให้พูดอีกแล้ว So we've been talking about our problems,
and we summarized it as the problem of slavery to the Vedana. We haven't finished discussing this topic of our problems, but we're going to have to stop speaking for today and finish this tomorrow. We have to stop speaking because the Vedana won't let us speak anymore. The Vedanas have control. Because of the Vedana, we have to stop speaking now. And so we will close the talk at this point. See you tomorrow.